Kula question buyibuza about being grateful that I'm alive. Isukela kwinto ethi I think umdali managed for me to survive what could have broken me. Ibone wena prati into yento kuba kuthiwa kukho i-parents meeting. You know my dad and mother tatamzawandona nxiba black and white. That's one. Two, umama mzange kha aye kwi-parents meeting. Ibone laa xa kuthiwa abantwana baza nabazali babo esikolweni. Urepresentwa ngubani? Comedian. But ndithatha kwamntu apha elokishini yabo. That could have broken me. Xa uzibala zonke ezi zinto nyhani bungomnye umuntu ngokugive aphile ebomini. Akho tatakho, so uyamazi how important it is into yoba kube khona utata xa usoluka. Akho tatakho. Ubona your peers having their own fathers. That could have broken me. Hayi manje ndikhuza ndodwa. Ne?